keki daru shoro nyandi panjagara nyanke fi keki jaje katu yanke fi na tere ngakoti keki sasa tuna jiro keki siro sasa tuna Assalamu alaikum mari musuni ko ara suni ka xamu kanu o ya xasu ku ñi ku inde be xe bagate e kan kuma o ya le kata xay xadi e xay émission ke ok nde dakharam tabu na masala émission ke no xona ke be to ngini ok e kan kuma ndi mari mu beni ga tabu lengi o ga émission ke présenter ne e ku nya fa ke Sembala Diallo assalamu alaikum wa alaikum salam mari musuni ko ha xubare ko fanta xay xay makini mo nke Sembala Diallo ani toujours ngam pakka gitma ha awru ha bismillah ok émission na awa kendange pale Sembala Diallo gana dangi oro kebega émission tan de ben ken ka tonyani hamme grangal me grand kon namanjani tengeni hamme sila hamme bismillah assalamu alaikum madam mutrikana madam faidano toujours ala mara joji grand ka bismillah nan chaga na restingale ke wati tawu ko de France wati bismillah ken ka mo émission TV mari kununyani ogar ko khara ngam ko be dimmasu ota kuma oda khaga masala ma fumbe ga tengni ko sonin ka ko ga telekane mo be e ken kuma e mari mu lenki wa ko odo sreta ko sre begeni akama aga golnya sonin ka ko danga srinjiringa aga sonin ka ko name ada adambe murgi e ken kuma Sembala Diallo ngangala odo sre begeni ta ko lenki ana kuma présenter awa drama saunera no arandu baraje angiri ko mo gombe linki odo serebega tabum kenkama sere horenyana kenkama ni linki artiste soninkara artiste français ayani soukhi sonaniki donc kundunyani donc kenkama to ni bugu Samba Diallo kare so mi Bubu Samba Diallo danga Bubu Samba Diallo ko Sembala ngel ko ngobe artiste ko yani angana sunin kara artiste ko rongo angame Bubu Samba ko ko photori e kam ma onati Bubu Samba be danga aro jamana mi kun assalamu alaikum okiyelem da khashukuni wala shukko ada jamu ada ngalolo ngati grasu serebe ka terinkene ada serebe kana kulati takasudanga ke akati do xere mari mu o xana ti Bubu Samba danga o xana taranga na bismillah hadi ke émission no nga okiye o re kenya ko dimmasu o da hay tabu fumbe be gini ko soninga ko ga telekare mo be e kan nga soninke sir sugere ko nya soninga ko danga mo gra sumuru dinan tawere na masala e kan nga Sembala Diallo ne invité ngala ma gel question ga ma nga poser ko émission na voilà ok bismillahirrahmanirrahim aywa angiri ko mo gombe donc ke fabani ke otina daga babu bismillah ok émission nga question fana be gimma katanga kenya oganati Bubu Samba ko ni Bubu Samba antare minne akoro minne awa anga jofene France kilunga nya kamho ali kambre kansine angi golli andi manne golle mfaso de bere tubabu golle donc c'est angi golle angi dikfo artiste ko ngama andi artiste ko bana de bere bo anna su fatam pa chola ngako nawari ndakati ga ndakamama ngari training de kebenya Bubu Samba na chare trula kide makata nakate de bunati ha jabkara de buku kregi asare trula akolo trula ngari na daga l'école nya sanjani l'école nya sanjani nan daga collège nya ya ginne donc collège mballe mbogu l'école nga collège nya donc nan daga nali nanya nagana nagana ni jogu beri mpaba na burugumenya kembre har l'école nambogu akite ya sobo kite Kenya pero mali ge mono ba daga komanda nyatuka nga college na tege de nanti l'école nyeme kembro l'école na ganinya nyeme le chemin anda examen passé na collège njopa l'école na gani ti collège angel l'école nyeme amatu ka fi fay donc mbogu l'école nga kemo wa jare mbaba ni mbogu fale ana gati no yando komanda tuka jare agada nga aw mbogu l'école nga kia nyano nga nalo shugeke
kembere ke linga l'école nyani ga notu ni kitana l'école sujeke awa kundu yani mari mo khari su demugu ale Boubou Samba alors c'est fait fume begere ko c'est mara jalo ngere question be poser anti age bogu no ko be avoir ke ko modanga ke ngene ko trula aro age fume be gatti no ko kharamu ko ari la ken do fakunga et ça amé sila et ça a se fait limna ko kama limna ko be mo be anka katamane tendine ken no ko oh ça comme on trouve comme l'habitude on vient de recevoir le début na jatin na bismillah na sabunya sare medangani woro medangani sirma sangi dambena tangana barani mei awo habe ran jara kim dan ambawai tum gande munye ken ni na wasula malani yo na wo de poro na bismillah parce qu'on da so ko so na gawre mu on da so ko mali so benu kampasia wa so ko mata ne ke benda ngora tena ro akhlina ka to habaki wat na dana am bismillah dan kini ko la sene kila ndangi na sabunya o habari awada de jallo jeri jallo jarate sidi ngana ni sangal bari mo utra no buje ko fila fi dan fila matinya fula jara fila matinya tanga no hulle mo legi fula le piri piri titi tala no to kani sembala jallo tiro na o ga ti sapare Kita baito. Ke ko la mo aga bari dambenga na njage da so ni ngenga so ni kara mana ke tawara ni shi da sai hulle wa hulle ni na ngiri masina na da futa jalo na da yiga futa tawro ku chini bugure ibu bagani kamanda ya so ni ngenga ke tawara ke to wa ma bara ta bismillah agi kara ni ke ga to ke ni jumle ga dunia ya wa jana bismillah wa to ken ma ka tarai ba bismillah awa kunu yani sembala ande kama mungu o toujours oyo bismillah na o kebe gero faba agene khadi unati khara sa kontini o faba ke kingeni Boubou Samba Diallo wala kunu yani Boubou Samba Diallo gar ko mobe artiste khore yani angana jabidwa kamara ko angana khawna sidibe ko anume Boubou Samba ko ande artiste na ko fonne tori wala aro kunyande meni barabani e kam kuma sembala Diallo et ça on a il ni kata Boubou Samba agre lemna ko nebe mo be ko o yimega to mo be soni karu ser sugay lemna ko c'est très très important donc ken no encore une fois on l'a tendini lemna ko gere be mo ko be kam ko nganda wala do Ewa inshallah donc kundunya ni babu ngiri ko mo be ewa toujours mulana to artiste ro ke anga jopana kara angiri jopa mo be c'est l'angiri jopa tourner ni nyakama wala angiri jopa ndetu nyaga nindo emansiu donc ando ke papa jabe doa amna khafara anda di metu kambo arna sibeni khati metu tiera ma khati metu tikara mula na ken sotu Mari artiste ta wonde jopa kala ma jopa france de ngara ko nyaade bari nan daga do ngara ko ro mbati na nyaadi batinga na ko be do ko dembate ne ko re ni sirmulu channa dalani samba kankuni samba lanare ni beidi sambu bambela kafini agebe nyani diginya domi lasana njaini kutungisi Ahmed Mbarkini o kharam ko gore na o gatene hammantene kenga sorugo yakoro Musa Jala donc ndo ku sunya do kubate na Mali ndebari na Mauritanie ndebari na Sénégal ndebari mais salim billabo de fana be ga to honkini de be mono nga ken fil ga to honkini ken de be an sarnati sawima sarnati ani oga o magambanu igiri ndo sarnati ko nyangaja ndi gaja ndo magambanu nyangaja gaja ngen no sarnati ko magambanu timmi gandi nkato ani pugonde dondo nga kacho kinamoto ini kata bon igiri ngetaga Grand Kenya tunju ma do ke Grand ke baka gumera kema ne gumera Kenya Grand ke gale do kanga mani menja munyani ndaga tunju makambani choko chime kafuti lenki agari digamu be kono da letram on kata bo irin kunyi makambani ke surin kunyi igarin kunyi to bon gronga ewa anaro kompo menchoi kamenja ne gono ndaga gili ndaga rene
oro le mari katinga ati gontin na mati kana nyana ngade khawro ko nan kata daga ngata ati ontin mane de ata mo de le tran cha fana ngoro mo kamba ni chuka dikan to yo ndaka bash be numu bon ta ha ngotu de korsindara nyana ngade ngotu me nyanga de tango korsindara nyana atu korsindara ta ta atu man de korsindara yo ta to do sal fana ngari anna diga no sal fana ngari ne hawru ko man do faare kay sanata mo kamba ta shuli kay kere kiani ida shuli fo sa ba to gejalo ida shuli kay kere no ku be ni to kanani adi ngari ni idu kunya to nan to gurunga kama khawarke khari ko ku ngari di masala donc suge ki migati ni to ke afay to manera donc ngari idu longo le gari tinde mbako to mo ko ko ni da il to na ngom on dante gejal bon ngari keta iti o mu ko am sugu na ngare gene ka o mu la anna li salle chalo debe te salle na la debe ti bo itanga na dumo da kena o dan na ko kan anga mo dumo da kena c'est pas la peine bon ndi ndugi da kenya salle na do o debe mahambal soro tumi ndi gra do jarla mo fili ga jare o kenno ko bakar jare o o gari fon balle le wer faare ngai tay xama xaro debende masal xaro ngana gi sala xaro mi gi tampile do xaro tumi ku nya ligge mi ngai godo ya xari ku nya ligge mi na sanati na tamu control ide gi nyanka na mangum ka o do bito na xatinya Kenya 1975 1975 et Kendeberi et donc Gumbuni Nakati et di Basina Khalisi Framali Nyani Tandume Wuchune Irame Kebe Gai Agamo Tandume Morso I Gai Leni Nilan Kati Trula Tampile do Kharabu Tumido Merenchi Gume Kunyani de Lodebe Baba Gadi Gumbo Pedam Topakir Kunda Kenyani Ganani Hari biografi Debeni Gatini Village Fetis Sernati kundu angori ba sogontimi oiri ore Kenya ko dimasu révélation gebe anyana ke émission no angana fay bu sambale ngima wara suge kha kubenga ko ngini ke émission no o mani o girimo to ke ngati révélation gebe nyana kha kam ke gamula na question be trini bu samba ande ko wanga to ngi tam ko be manne banen ci angoro suge est ce que anga bo khabila kebe est ce que suga nyan no ngaba suge ke manen ci ganke ngere suge ke xama ngere nyaatu da ngakolle nawari donc suge ke ko khabila den ko tingana suga no e digari nyako ngana suga na kante digari nyako parce que o bay nyoma ka ikati no kumba fune wuri kanji adim pa men faabe adim pa ga faabe atoko mboko suge go imagati ni jongo be malio saka jongo be malio suge ke ngana nyako no ngati ni boko jambo kumba fune wuri kanji sanchange jara mancha jara habu jafra dali anu minati ewa sengelu mamadou ngasa ko anu na ile ni nate trula bu samba trula musa samba trula menti samba donc nyosho ko kondo donc unke mbaye keta yogon nasi man legi ke kay ay anu ba khaw ka nanti awai mpaba marfanya nyama ngerege kotas marfanya ma gati ni ngaro kana shini karnya ben bay fo bure do kam bokta kota goli soro kunari na ganyo kota gondi mpaba gata on to bawa tina bu ma ko fe mais sugi kenal linginda men numul na soro nyakata nikiti ga ko baba ko chumo me agata ate antan numul na soro nyakata tiyo atala de bakka sugi ke anga jaga ko makki bi na galidi keme jere ya ila sukina to baba tina ndangana keme ke jere kinina allo munga buljani ken ko khay nyangel kini mbali makan kay takan awara tele soro nyamu atille na la ganna soro kina awa grangi anu duna fofo zulande ana sara ko falle ati fabenti danga na ni bay jogon bay ka su keti tele soro nyamu legi granga hore akat kam angara muti habara ni soro koy parce que anga mangé ko tari ani soro ko tendi ko tari sa ina soro ko tendi c'est de wata sa no ngara ni
adna ko so to ya kemi ko balle ma to zuma sa ni halle to kata sen wala question ke parce que question ke ba bana ko mi awul ko ni sabatin no ko kemi ko mu jam ko ma ngati arna en jam do camera aro haruna est ce que la sunya ni na ya kemi ko wantini bunga wati ya ibine wa da nyara ne su gani peut-être no mari wala ni ya la sunya ni andi na yo do camera do haruna comme ndam jofe no ma tenni ni kara angal wori ndam jofe oni kara ifna kara tenni ndam jofe o jabi do har non ko kete tenni ngari france na bida parce que li france 1980 ngari yere sur fono beni mutu kenya ATMF association de travailleurs maliens en France Douga Chichiani, président, Kadeba Silla, Nkramorniani, Ninkoloni, Kadeba Silla, Ado Douga Chiche, Kituni Yama, Hari Association Kibari, Yandinto. Hakati Ningana Intel, l'imprante Kugi Megamilare, Yadi Letranchafana. Inakin Kembre Bobini, Nanatanga Kaitin Kitanakumen, Nanaga Sigino, Anakita. Bobini. Hakande Bani, Ina Kaiti Kesapa, Inakin Nandanaga, Anji, Prefebega Yunga, Aton Anjikur, Gelagariga Bandana, which is very encore Pitam problem, not to be. And a problem que faille another way. Donc, Li, Nedi Trupu Ketoni, Senecati. Khandu sirfana bena lege tunana tukeno kuna disakliba kuna disakliba ngari nouveau kembere titegara kay metu kuna disakliba 81 ngari nouveau titegara kay tu edi demunda ba pierre fit wala munu ngono ngay di tindi sanata ngolum e ko shintri tinda bobu tinna meti di mu ba ko fo ya na tigante na ko to gatal kamo le mena gata na sanata kala tinna ramutu ari mutu odaka kuna digal micro kini ngel micro la sanata ko kono ko 1980 mois de 81 mois de décembre ou janvier 81 gel micro mutu sanata ko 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 keme ado tampile wujune ni ka séjour fo magane voilà 4 séjours fo ya ko magane ti Kenya ngi ko litay nat Kenya 14 parce que 80 parce que séjour ke magane Kenya ko ko octobre 80 kembere metera metaw bon ke liggéey nganani après APS ado gidu maga fait no jike maga jike Moussa Demba Camara e wono ini toko fo ene irani mutu kayti gantima sidat sibini inari mutu idina daga dimmu ngana kere kali inari lit foye ndinyo kundunyo kimbiri nti jabi nyatu aga dangina garne France aro de be gidanya kala nyebe tenya mbaba tukundi al shunkelo molo aga fana nyimedi monito tawondi na enregistré à quel lit de Bécadi Tchamaël. On a Méwori, Mamoudou Bachili Gari de Béké en 1982. Mamoudou Bachili. Aya Liere en 1982. Au son au appelé au Gatini ATMF, Association de travailleurs maliens, on Mamoudou Bachili Outou. Audo Batenga Sénécati. Qui est dans les répressions de Bari. Ambouras pour Assake Bégaï. Fallait que ramener dans les répressions de pendant 6 mois. Ça n'y a pas on a tabondi. Nana sur le coco, Mamadou Timi guitare. Au bout de Mamadou de Kunchugua Wutu, a dit qu'il y a 13e foyer, Diabono, Harnabono, à tout le troupe gré. Et on a troupe gré, le troupe gré, Benkadike, il y a l'attente et de la solidarité. Kabila Kessoui, Wolfoningen, Ambaringen, Soningomoy. Un peu de temps à Harmarin. Au moment où tu es attaché, il y a des gens qui ont beaucoup de temps à répétition de l'année. Khalbout, Kanawalri, Tropokeno, ou le Tropokeno Kunda. Mamadou Ndo, Mamadou Gedi Suge Sudebe. Pour revenir à Macarabo, mais les Chafantonien, Mamadou qui tengue des Chafa. Nana Sugenko, Juma Wondo Kokini. Chugenyanke. Gondan Chirimpa Golo, Chugenyanke. Benkadio Maremu, Nyanya Kono Kenya Soni Ko Maremu. Yitina Benkadio Maremu, Koronda Domi. On a made them.
ewa makanyani bambanchire nyanya shugu soninko ewa koinde nyani lenki darajante nyanya shugu apesi gana feti ndebere anmo bo ogere metu gari fenam keta o ku ganni ke segregation to naka yego comme na me khoni na me futu kento naka angana kebe ganne do su kebe gana gomta ona uta na tanke na gero hara gana nya gana de anya gana na game no nya no gede soni ko o kini jabi ke mo ba no ko jumondo ko o kini me sugu bani mudunga kini sere sungata ni demba tenen demba lali aske demba wuro jengi mudunga ke parce que kram ko sugu nyani en plus nda ko no mo be sere ran ko no angana tan na ko san bonondi ni kini mega ko no mo be sere santé et puis quelle rega o gada ga no kusugu khoto dimbu sugu khoto igati sorongo no bara ko indi ntoko falle ngana to falle ta buja gana gitar ke la gana ni non ko timita asu na bo samba faari parce que donc ngana mi ko no gade ke kota ana kacce nya ko to bak khada mako dem bateni suge ke mo fanyi nga yere gadde bari kana li ngene na teri kan dagay ni me gadde bari mo be aw kenani kharamugo marmu oirini inshallah magirini khanne bugo suge go kemure emission ke no nga marmu khaberi ga ta ko khabo fayni e kam ma sembala o gana faya se fe relation begini do jabido kamara na arfu me begini haruna sidibe e khakum balle aru sretana kha ni go nyanga dome quand même kengi feti hari fatambine e kenka ne khara Tonya ni nyantrengi kenga babubu agmenya kunga donc surutana no no ngami tokoninko oro ewa tanti bintu suron ngononga tout ça alors Jean-Philippe Requiel wononga voilà madame kundu yani ko ma khara ngam obe mogeri bu samba wara agiri khannem bugu suguli ngay go re fu be gene ko demba tenen demba wala fu be gene ko bu samba Soronya lile wala kemma sembala agre ore ko nanti aro artiste khoro yoni soni kara sugitu ngel ko jabiti wa kamara ngum bebe geni ko harna sidibe alla gana ni swa me kundangi falle nti aro sere tan ngol nyado me si kini mani donc kundangi falle ado wa fait pianiste yo goli dome kento ngeni Jean-Philippe Requiel donc il faut que femme pour les nyani a fingin tenyani bon on l'a natu et grave de mettre nos combers à grave relation qui gris sur vos bébés noali comme aucune relation gris na bobe comme trop qui finani au gada répétition ni dabari répétition de nan trop qui na makato so ni kamu ok tamudo fe autour na makato ok on a ro industriel o de répétition ni dabari o gada répétition ni dabari jabini daga soni kara premier soni kara kenya faje bintu su woni do fe sugare daga bagandi iket bagandi kentono bon ina igeni trina ta or bubu murwa quel no ko oirni quel no ko c'est très important parce que ore ori bu sambaro jabidwa kamara ni dome aro harna sidibe me oila wala kadi de dome mo iler ni kenga khasa sanna ngana ke sembala ke jore jabe par rapport à Jean-Philippe Riquet aro kenya mena angana ni serentu na ke tuimo ko be anu ko ro kunya parce que cassette ki ade be cassette ki de be ke cassette ki falle in poli keta ndu ko ci wacce cassette de be ndo guja na Jean-Philippe Poutou de tout do guja parce que guja manju ado jaaje Abdoulaye ado Moussa o de gi ya cassette de be no o de gi cassette ni de be bon ndo Jean-Philippe ko simeto ko xani o ko do ta Jean-Philippe patina mtinke xamule na mo fo de be atinda na akoya bon wali Jean-Philippe Poutou yeke faykia ay studio nyano gari jaaje do Moussa fende kale de berno do Jean-Philippe Poutou ko xani o ga xani kete din kale ke de berno ani de bari bo ga de bari ke to ko sinya kana o ki nya kana kembere temu le na sentenciera na nya sentenciera ni tele e wa fe ntemu le na daga akhara kuruma pour que nancha ke timindi atina atama daga kuruma ike yimera wanto c'est la gana nyangante diplôme nyamuru no su ike yimera wanto ondo Jean-Philippe kana o kenya kunda kembere ke tenge kana fofo de berni ndani de berno akite ke cassette ke be wakatu
akite Kenya khande tudo kuja abate. Voilà, kundu yani merci angegri jabindo kibekino par rapport à ndo kubeni ko nya dome. On a ni khassa on a sikenno quoi fumebegeno ko jabido ani do Haruna Sidibé. Parce que ore khare customer dome kingen Soninkara ore apa khare king customer dome album ke bagandome. Mais ora fa isre sudagati ikille. Bon suguku ore bobo sambari abane daga jabido abane daga Haruna Sidibé abane daga man liti kenga Allah fon man ka ko no rangali ko wanga ta fam Yo amatu fi sugado oku ogani calculer mo gobe ado soronga calculer mo gobe intibana oku calculer nda yo gol gana wori ko soroni me do trindi mi gata daga kaga jaba igata ka bugu me wala sino ke jange fe parce que faut que na ngati onan kefia ona fodeli fofo ni capable mbagandia en capacité ngani kebe ani me bani ado jaman khalle parce que kana raga jaman no il serait sous capacité tout bani sura ga kebe da ete tout o kuli watu wacha ke serait sous na fo droit de be soro na capacité tout bo kenya va ke fofo ga bani banan khalle ku de berni ado ga kefi ni me kebe o kefi ni me shoni kara khabusa mbane gana kebe de ber kenna bani ko gana ni kefi ni shoni kara fa ke kaset fana ke bani agana no gan kefi o su ko manto nyan igel kende ber ngari mbane gel fo de ber al shogo yelle ko tun khay o gana to na to nyako mbane parce que ngari kende ber ko fu manto nyan nge bana ko se de fo de ber o ngari baga ko kende ber e gari keta fo durande ber pour na tout en capacité ngir kebe parce que odo jabi tikille jabi no molo an molo nyatu jabi ni gafana jabi ni khisa ni be kono awa kunga ngey me bani ni keligeli ngakara jabi molo kaseti ani maka ngateri kana ga gafani mutu da batenga khisa go ni maka gebe ngina kono e gatini garajo garaba di como le me gatina ardo kinga ni ken ki shamutu jabi ama agati shushare ko tabani igisare ko tabani farenga giliki agate leke faru kusugom kile atante le mini atiuti lako kati da nanti am ewa kati sare tingo agati gayiri di faru kuga ilene como le meke ma kuskono ama ko bono ko le meke ma dudu adi shishuguli anuba inata ardo salama donc ke visa ni ke utu jabi ama ke ni nyimenya ndaga na tabu kandi ke utu jabi maka ke turula jabi mega dangini no aga taba ke ni molon timi parce que su ko ro filaro ndi o turula ime jabi ga molon timi su ko ro fil ko ke so ga tabu o ke de bertula kan ba grandi o ko mo be kan no ko bu samba mo jabi siringa ori ogere kebe kengem mo kenya khibaru liti mo khotana wala khamid mo jabi do no parce que ori Haruna Sidibé aro jabi do camera ikundaga camera production ni projet mais bu samba ka bare baka akari photo na projet ken khibaru ni kam ko bu samba ken ko ngona ngona kenya kona kada fana ke ndale ngiri cassette fana ke baganti o ke fiana dona de be khaya mo diga mo ko no kala o ke fiana dona de be ikulli daga baganti bo kelle ke no ko hola ko nyalle kasi asuro ni ni mo diga men jura ko ber ko mo ko yere ona juro no nyetu ya bakame donc il faut ka garo ko na mu ken ko kasi fenna ko nyalli ko mi daga camera ido camera ci fen kentono bo ido camera ki se fe ikumbe ga no maketa e ko cassette ke de ber il cassette ke de ber i ma ko ninda hasuro ngi trindi etina odo mu ro ma woni ni ke ko no odu bubu murade o mawol mais non idaga no hola bunyandia parce que nana wala ngi keta khas ke bi do kabarange chefe takani de ngobono ide wutu boy gani cassette ke de be ken to ke ni khara kayan mane ato ke ni laga parce que ni sugu be no ken cassette no ko parce que sur katisia on kotisia o gani personne ko de be o sur khas nya bagan kha idin sugu ki bire parce que nganto de lanti shogun e ibe chugo kure e ke mun chugo kure ngalo fena mi to ngani la anta gi yakunda kali warta
mpa fo de bari sera la tambe de bari ko sa de bari ni ko na bari sembala jalo ne kya go amba bu ne kya go na de mo na ko ta buro ke be sigere voilà kay yo gona shimana de peut-être gaja me gaja nefi o kuku moga fetena bakame moga fetena bakame o lu munya me kusi kiani jabidwa kamara Allah ganna ine aro haruna sibi Allah ganna ine aro fa ba kibida tamu bu sama jalo na grange aro sembala na takara so kontini o fa ba kibida ko wala sembala kunya ni pege na aywa oske suge ka da gnan uro nyeni ila Yo. Voilà, il y a une marée montée samba. Voilà, il y a pas de gants tumula. Ben il bien na kosu. Anga santene a komi mo. Hakke dembatene kore. Abaka sirmulla. Selmata Musa akine ke fa be nyan. Ana mo ba Musa demba fa ba. Ken ngara ore. Donc nda kharale ma onga ngara on khari parce que kilunya ni ga kiloy. E fiyo go do agani kininga ndiken ko no dunaga wala. Ya ba dunaga moko. Yo ko ngato kiya. Alors, Ah, ok, Diallo. Il a mon tour. En fait, Ibrahima, il y a un petit peu de se poser une barrière déjà mis. Donc, c'est mal là, il y a un animé. Il y a un monde à ça n'a traîné. Parce qu'il y a quelqu'un de l'excès. Daru Mari. Ndeki Mari. Daru Subanu qui est au Kama. Or, les missions de France sont là. Il y a un monde à un monde qui est quoi. Daru Subanu, les missions de France Bina. Manti ga kete baske na yo mun da ba wannan daru shugano ado lenki shugano ko gani kille kamma parce que no to dawo oni sunu mo suweke na dawo dramadoti wasu wuto hora mu ado damena mo ole ngi sumo ado daru suwe no wonde ko wala rondo no ka selana waro le bokala do ne tabana yoro mo damne ken ko da bajo da ngani mana be si kinai voilà no wari anga ke ko ja daru anga to shuge go nyum ko manga to ni ngara ko de ni lalan ci bunya ko o telle yanka ya khanu magamban ou bien o gana to honte be wuri de ben banna be ga wona daga yanka en général il faut de be o kuteli yanka ya khanu magamban bon anga to ka o gani yere France no oti ona soni ka ko nyawul ngel ser fana be nyaga debeke Mamadou Kala laga na frada abono ken kota laga nani kempinandi dangin que France en 1968 kembere ko l'école kembere soni galle men tuni yenya jamsu kiye kiya Mamadou ti ina shuba ko ken adanga mudu serebe gare gene anke nyala gana serebe gare gene anke nya faida na ala shuba ko jamsi legeke ko gari odi ni Kenya di mutadi ko fudwa make Mamadou Dukar adi mutadi ko fudwa agadi ko fudwa ni epinay merike ko kunyi de ya shoni ka wana ndaka parce que kembre o ganya de bar mo ko kebe o tele fo winya fo yu ko dulle mon dako mon nyani mon feto mon do goni ti golnya e shume kama kompo bane no
odo service inter-immigré odo kunna goli domi on dari ga foye mo na dimmu bagani comme so na dimmu ke yo ko do akota kepete na ba gumei ana nyagali ana mu ana sew asale kembe do re nyagaru ka angana hasun ganga na mu ka mashi pasoniki ini dia ko lengi goro ka matrice bega ta ko ngi sembala jalo afa soni kalle me ta afa soni ke entina moi je pas soni ke o rigana ni timundu ku gana fay dimundu ko ana lingida ako si lingida legaru ke ta bigari ni ke ta nanchage o soni kanira mu ko beri ngana ni ke mo ganya de beri ali sumari kaw ali sumari to mambe shafa Hayitu, Jibril Jombera, Hayishutu, Kimamodu Gazini Deje, Ishutu Nunyani do bate dondom. Amaru Jabate, okay, Jabale, where una kunike mission of Ishutu Nunido Bateng. Iganari, Hakatini Jabra Lumunime, Inare do Batenga. Iganari do Inakabu. Har ko mel ni Kenya ko jabra lembe go nyere gene do batenga ga nyere gene Kenya fa Macky Sall conseil ngale ke gatini Idrissa Kenya ashuni do batenga iganario ke suni de mandi ina suni ga awa fofo ke do batte ke hakati place wa mabacha ber ali sumari na kadi wori est ce que na lagano mama shafa est ce que na lagano idi feni khasul place ngita imile ko ke suni do ke nyamula Poussez ni beaucoup de troupes ni debali les debali ni me faille kembe ko tutu ni avata won ke hawa jawale kembe ko tutu ni ni ganari sagani ngire gani ki tuga do fay sendeni porte permis dimoni iri khanu iro iragro keta wacha on golle ni maka wacha ya fay so ni ga debali na ko toy gano ko nya debali ke khana kam khalinki khalle iro tina burenya Kiando linki kalle sugano e merotina titi rotina brega fogo kitene anya meche asuro sino ganna so sugu ganna so men sugu aba ken ko na ti bu samara ngani xanna mo sugu o ora ko hanu zaba bismillah kan ne ko re nyani aha e foga ahora aywa bismillah ano jallo jeri bismillah aha donc kunu nyane amaro lomnuku bacha alimoda wonya kalo kenya ni bende xamne be kam ifaginya hay mer bacha oromu ko afaga ta hono bacha igo trindi ni so len ka wallahi anu ko wacha moga ni na misi ne ko de berke a participer misi shoni ke a participer amatu ke seulement ke orom manyani afaga hono afaginya lagana maginya magina kharamere agoro ku tomono fokulu aise donc ngam question ma ko gani kebe de barbi o ni do kenya anu on no nyani ngati le menga sare bune le nyagari nenga sare bune fabandambe masankunonga le menga boro bune le nyagari nenga sare bune Fabandambe masankunonga parce que nani ganda gi ifabandambe le nyaga le nchare bunne dembada reme utudo yere ayati hayno yo adu utudo yere gani nyashu bunna le menga sare gun le nyaga ri nenga sare bunne fabandambe masankunonga amu ngidi fabandambe Bon, akeli ati hayno ko lemme anga na sare kunne anga tampa banda bentu anga tanchare nu do awa ken kuma mare mo khare wori khasu wori susando wor prome o faba ke bu samba jallo ali khandim bu sugli nge gore e kingi no gore menge sare bunenga donc ken ngi bale sembala salo ga pakka sugi ke cadre no nga est ce que tun ya maga ga tengini kata bu samba jallo fuma be ga sugi cadre no nga ori bu samba jallo khisen gani soni karano ko lengi lengi ona khona ci fogi be kama donc salo ga pakka sugi ke no nga man tindinde nan kama anga tengini kata o faba ke voilà nke trindine bege makakate nula natwa babu lo retraite nga wa ma mero retraite o gumino gana khiri
ti babu buri ke mariage de bari wala ke imanse de bari da wala ke salle feti de bari da an telle matitelle ke diga mene ti do parce que selon ka bongo na ngai wa bu samba trindi ki endo mais inta tuma bu samba fini telle wa fe événement ni de bari no kundunya adini ndoma décision nanti nga suge ngala sur scène adini ndoma kono nanti nga suge ngala sur scène mo nga de ban Allah ganna fara jaaje sumare ayanti miga da ki endeber ko di joppa xamen bon no ñani ngati aya gana ni kendeber ni momulla ina mamadou dukar ina décoré awlen man na suge ngala sur scène comme scène ka maketa lo munungu gobo lo munu nanya sugan sur scène kha fiyo go do alla wala fiyo go da lat kengal parce que fiyo go da jofe na nyimea admetto nchere go ganari nyaga o maga ken kamantu obligé il faut nyanali afato ko ngel suge ngala parce que go na sima peut-être ni suge nyawara non monsieur gengara d'interrogation ni kabo parce que monsieur gengara nante ka ntaka sugu no kuncho no kuncho feketa nyaga sugu na tay din ko man na daga non ganni tuna ko nyani ngaken ingate la shwa kalenki kebe gemin kare ntelle bo kenni bo jaaje ga maka de keta alla makaja jaaje ken caage alla maganya mamadou dukara saage parce que o gerte be mo ga ko tan ke kutun de no ko nyani dalla callore me ako bono accident ak bono accident ke do dallo fa be bil fa ba ban bon tino tinke dallara to wono ke ga soyi lo ni mejo bu dallare me ke kama daga ma bonko donc gele ke ko sa alex tombe yo ha comme trinde ke nanti se linga bu wara nte sugunu no kon tude me ga de wara ke no har ko mbele fi be gena xerxeringa nga dabal voilà kundu yani sasa saroga baka sugeti cadre no ma toujours ngamula na question ba posanga e kengene ko album ganninga album ni nyambaka on a fait 4 album jata 24 ange nyimere mane album mane me bagandi anjuge keno ko o sugana yana ngarega na kanan album ni tumo bagandi album ni tumo album ni tumo ko nyade awa kan so ko tumigira o kinna ko grande soninkaku wurginde soninkaku naminda dambe na wurugi ku igolnya soninkaku dam soninkaku suna ko atunu nanti ku golnya soninkaku dam ori quand même fuma be gene ko jabido kamararo haruna sirbe kundaga khalen kile ngoro fa bakere soninkaku suna ko atunu bu samba danga lenki agre golle be de beri pour que na soninkaku deni kane ken no ku grange o gana sugunko sugani kifina harbar me culture no mais suguku gana bagi link soninka hu nyime me no honga ankari manne famu bu samba afata hon sasa anka ndaga to mani kono ken no ngaga bore ngi diga men to khama vraiment sonera bu samba no ko yo tekni parce que ken ci mo par kutum ko danta go mo parce que asu ke ko me ne na wala woni ni ana ko man kanne ko ko nan titi ngara ko le paroli ko kunya balo ko titi ngara ko busan mo ma ngara ko ni parce que inda kasu ngani ni fekandere surtout akasibiga ga ti wa waru ganyi lenki ille ngani kumbani ide ngani kumbani bo franchement ara kasu franchement yakini kana mosri baga ho ko ana sonya kuma no jobu ni urengia mais still ewa ulo gamba ni katatu bo franchement ide de subara no utne bo tini musamba ni so ngara ni teknique ko est-ce que kiani mara sanje awa garage na wari kem ma so ni kara bibliothèque hore yani de kenya ko nanti fata minira sero hore ngana so ko bibliothèque nyaage bi ça qui pour nous avec Guji quoi donc ça mpa bubu samba jalo ça ngi khali so ni ngawo ande kanni mori ande lenki wori o émission ko mo ba ton OK o ku ke nyan lenki ange na khakire khakunkie
ko jangira ga ko mo be hakun ke ndangi no go bu ke yan lenki ange da hakun ke ngor no ku ke ngor lenki ange la sefene lemne na sefene daru kama akhir la sefene daru kama la sefene lenki kam an karu ke wor kama no wali sadim billahi da ke na andi shonin ka wono kompina de shonin ka ko na murwa ke afeto ko sugana ba ne gente ni shonin ka ko murwa na tar ko muru na tar ko khara na khara parce que sadam bila fofo de bari anan do to finangel kebe parce que kebe ko fulu mo lo shonin ko te fuletu ay bo même il est shonin ken khatu donc kenya samba na xandam bare mo do len kike mo nya no nya ngel shonin ken khara gella ngir no ko be ken kachangi le nyan moranti ken ko ak kachangi le nyan ken dindo sugano ko me ken dindo parce que angani tendi shonin ke lolo ngala ko nanda angana daga mu ro ngi ni kitabu no ko ken sen da khala an ba bo ka o kiye ke da kiye ke difference be ki na ka bay ko na kata bismillah difference ko na ko nya ro da kana o kiye akhan kana nya ge benni o na khate diga khate imuli kenya ge benni ku bana bana mo be ko wulli ini ga sabotenya to ini ga kana donc o xalle ni kenya xa xabu ngeda hakiye nyani xabu wulli xage do fongoli kebe gitangi xageti kebe gitangi fonya nyoma gade ba tola développer asante encore donc ngeda hakiye ke aya ko so kudo kiye ke ngeda ko no ngeda pose afato o kiye na fini ko mu wutwa alla to ku debel ha ko tabe ga bolenki hakulla ku debel ni ago o janginde dara na ga ke debel ku noacha okiye ona se feti daru ki ku be gari ni ago na se feti hakiye nga ke be ko na hakiye de fo be ga hakiye nga o de fo be ga yokiye ame de fo hakiye hakiye wacha intagade mana tumu intagade mana de kende toni serebe ga kemel berni etrei ku khar ko wala inga mu nyani gana tampi wala yu ke ko khati ko ni inga mu nyagari wala gana tampi wala anani ha kum khaya ga kebe har ku ma kinyani sorona le ga falle aw ko ku ya ga ni kebe sorona fa ga kinyani doda asante ko ko ni kebe donc keda ke différencial o dina awre ne ga nantir ndaga ke no kiye khadum ke khawuli o ku ke o rek ato okiye o wuli igunge reke okiye o wuli woni o ku kenya ndi technology nango kem ko sembala technology ke ro nga fo boy do nga lingal so ni kara marke har kem bam kam mo parce que to kiye limo okiye do technology ngo okiye limo ke c'est-à-dire que okiye nga sasa wa internet nya no ma partout nga bo gagner nga on 3G nga 3G ka nya sasa sa nya la 4G nya sasa 5G ka ikle 5G ka okile nga donc wifi nga suma karango nyime sagena no wifi na hola donc on a internet on a application orini jofe whatsapp nga whatsapp iba antro mo whatsapp ke whatsapp sasa alhamdulillah atake babu zigambe ga makati whatsapp sara nga kezo angini me whatsapp nga ma whatsapp president ya grupo ba ga ma ma mutaka whatsapp president ya kene ga maka whatsapp kabare daru amato fibane o wana sar ni nakama occidentaux ikumu fola tengala ngo kulu gana ko bol kenya wala yo kenya ndo bogume ke whatsapp idi deberna horman kino ay mo ko khala reka idi kino ina dona haybe o kenya ndo ko bonoti parce que igare calcul ndebel idi tunante africain gande o ko ganye hakat kebe angana telephone cabine nga angana kebe go dere angana tin alo kebe ke suraka alo bale kebe ke suyere bon ili wato fa whatsapp ke ando kara kama gaje me wori gani nya ko no la nanti kiye wori ni kaga ni telephone ni kawo me wala o ku shapo me shauken ko ni garo ke garo kambe bon waja ni kenya de baroda no ku
o fatam binina mo wa ta génération o de kellaga ewa haydenya parce que n'importe quoi de banano ok haaju siro fonya parce que anda yo go na mekita fona ke bagi na diga men ko me jange go ni ma ko mekita whatsapp nya ani jafunwa sambata on mekita whatsapp o go mekita whatsapp nga bono sine mam ko tay ko numéro nga le nyagare a téléphone le nyagare di numéro ngari a aussi message ngari ak message ngari nga ka message ngari to koni a tiara muru ni na tu serbe geni ke kama parce que ida téléphone numéro nya ni fa ba téléphone numéro no ngam baba ni ko ar fa ben to ko ni da tiket ni ke kananya atan kananya nen tiyo ata bono nta bono kam kota ati gali sun kaso dangi teke kidi men nguro kota ngata bono nyaga jindo ada fa be ke photo kay katina wacha kimpa ginya sobobu nda kelle medu ndo saare ni di medu ifagi ni dal ci keno donc man ni kende be whatsapp tiani ani ba donc ke whatsapp mo ogana calculer kundu whatsapp mo fo bono de yana da whatsapp fo bono c'est tinketa kamande gare ko non nyande do bono parce que ngebe ke da utiliser téléphone yana faisa a utilisation ouais Amesine. parce que aga kame ke sina fo bude de mais ringa na mu ñu wacha nameti yogoni ga namatande ke photo kay ndanga aga photo kay bana am fo bude de ba Ko bro wala. Angile ko mo gombe danja bundem fam donc babu gir kebe ko c'est-à-dire que WhatsApp ngir kebe surondi ayam punga gir kebe bonondi donc toujours mare mu ranara kilunta rondi ranara kilunto raga kebe de berni parce que wakati farti nyani gollu ku bonondi ni sirenga wakati bo ogana du contrôler sirenga ayam poso parce que soni ngonya no soni konka oni sebre nyamulla donc voilà du contrôle voilà Sembala Diallo anda ku conseil ni gom siringa fofu suni utilisation nya ogana fay WhatsApp war fosro wala alla edu to khoyre ganna na crédit nya wono nya xen kar xale gilengi anna nya xen xana fofu suko xana memory tout ça c'est important khayro do ga baka technologie no kuno toujours ça n'a pas regardé dans nos gamins oui on a artiste français leader d'opinion parce que yo voy amero bu samba wala bala khabu samba khamé na lingada yo voy bu samba agana ni fino ko ngabu samba gana sefe ay kempi wala lenki ko gana fay soni kara lenki il faut qu'on a ko medanga soni kara lenki sababa kibar gib soni kara no lenki fu be gaten ko gema baraw anke en tant qu'artiste en tant que leader d'opinion anka de manne femme ken no nga man conseil nan khama pour que sonengo o ga to ko mekitunga o ga golnyanga do me o ga wurgini mo ko anka ke ngol kam ko do sama jam no wali angal ke ko jani to munya ke fanke do ke dirna kan ne be go maka fanke ngana de tilomu Allah jo wana kan fanke agana ge tilomu Allah jo wana kan fanke ngani agana ge tiyagaru Allah jo wana kan kha fanke ngana de giri to otuano nyai akalla pataya ano fanke be go kam agi to tuano nyai ganni fogana nyo bangi hotel le kat modi ni nyai ina sefe ina ogomundi kha yibebe go ma kawacha aklo modi ni donc ken yimbe gana agi to modi ni akalla pataya to tuano nyai ko okuha narani nyaroi artiste nyaroi on a fichu gana gini awre ya fafina parce que ndo so ko rondo masala na tangana ni yimbe gana kumi hakati kebe do khoto makati yimbe ke gebe hakati kebe anna daga na tangi kata awara kumanga na nyaali mulo kembra nakay donc so ni ko kusa ko so ni kandika meti irame akurumba akolo mulle bakande ak khaswani ak mulle bakande ke mulle mande o ga ke yimbebe serbe ganati ina nchefe an kala yimbe yakum asante Allah angatu kude
annawara gena dalla photo asu photo mo fofo ke ko yimba photo mo dumulo e so photo ko la mo kembe kana ke o wacho fa ka ken no wacho afa ka no koni na kun kalme kana to tisebene no o se fene gundo o kana tunanti mbemu do kube o ku se fene gundo nya parce que kumbe ko man bale ngana tinanya mo ko yille ni nyaaro ko ni kapé donc ke kan du ngena ro koy parce que to na sala kem ma ore diga mum bam sasa granga hore an kare manne diga mena ma kan ka ta joko o fa ke diga mum ko ke so kam ya sala kundu ko la ke ko ma to hare me tara ke dago sami di siranga na sanga ande garanga an kiranga mo sami umma sabula sirru ko parce que angara ngari bawra ke ko amaka ko oga sambu sile ke ko toro ko na sabu ni gano ngara sambu o to ngo toro ni ino wala ke wala ngam a toro ni mendaro digandi ko na kile ko ni ko na ke ko so ngona tan ona mara go so ni juru bute hinu nen ku kare ku no ko to ko ni be angara ku ngaro do mena di wor duru kama kwallo sabate ngari so ni ngaso ni so ni ke asu hodi soron churu bimme kollo soron churu nati hali ka kai so ni kenga an kai ngi me urani be kenna be wala be ga ta o wala ke ona gardi toujours on ko tungi be kebe dangi kisunga karaka ma abunga karaka ma kun karaka ma na yi o be ko yo o be kiteri yo be lengi ho wa ke busuma konde le ski ko na tikati kitinga lengi anta ngani on suna bitendi ga golle kamana darnay ko tanga ro mo ke so kitingi ni na bana Allah sala sila kem ko mari mu wala so kon tina ko une fois o ku ga kebe mu so ni ga kinne o ga telekane mo be so ni kara o kitungi ni me mo be o ga telekane parce que pour ko ndaga kane se mbala jallo pour ko ganan on daga kane il faut kana ni gemme ngoro mena ha mais gemme ga dono kusu ay go daga kane de dono e comme moi mari mu sasa o rono holle tan ko nga o gor ko mo be bu samba jallo serani lengi atu inte nyani so metu lengi lem nangi be iga golle ko no nga kinga no arke no artiste ni ngeni iga lengi ye so ko bu samba ke bere iso antonia ni dimasu igana ifo de berni iso antonia ni bu samba ke bere asangre mu na dona da daw sangara lengi on mu na dona da daw sangara ani mo aga ma adu ante tele donc mo artiste ko re da mo ma lemne yani ay fuge be berni ay regene ay fuge be berni sun ga ko ma ala da sun ga ko rugini ay fa ke lengi ona présenter bu samba yi kan ma IC sembala ewa kundunyani brama sauneranda sukona so nyama babu boga ewa suge kebe ko kwa ngelo buchuno wasu no trenkana bere o sara no nyana kora no ngana donc obligatoire serebe gana kengori agana ni serebe danga amutini anna ankana nya hamo ngana wala oni kenya kieno ngana sasa kundunyani ewa sugana gore go maka yarenyani donc au sugunu auregene donc au histoire nanga kama wikono gani histoire horo nga wikono donc pundonya ni lenki awa natiti a aussi tombé justinga oda kana ta katkani bon ageri otisi c'est comme ça awa ahau mulla lenki ana ikunyo donc ni katibabu ba donc on sa mission kama bismillah do batenga Aïssé Traoré bienvenue OK émission nga donc nganga la nimena du présenter soronga donc anga sinon jato be anga baka tebebe donc angi sare no kombe voilà bismillah OK Aïssé Traoré ogol ko mo be Aïssé Traoré sembala jallo natanda nawari angel ko mo be kundunyani toujours armare me hôtel o fofu sugaye foani nonga lengi on a Aïssé Traoré bismillah bu samba jallo fayke andana me kuni ando hôtel spectateur ni ga adi suna me kuni OK faynam assalamu alaikum wa alaikum assalam katinga digame njopene baba manwari nisi nke corona ansugen ko terenka ndemunda gana perfiti fayenga ndanga concert ndabaye no
on a parlé de Iramulondi, on a na lege et Busamba et Dimenga. Et au Damenga et Saint-Denis, nke roron en sougenuku autre Kenya Terenkana. Nanti o wadagana et Samiki Matimashi, Nyaranui, o Warinan Terenka. On a eu Terenka, on a dit wow, talege, la sonika lege zera kengai. Ngera lege ke zera kengi. Voilà, minga rorono. Mais vraiment, anni o modèle ni quoi. Voilà, un papa ni. Nanti gendele foye ninga, error mu gebe do nonga, ako yetele di batenga, fu gebe de regencha entera do Kenya, fu gebe de sugencha do Kenya, fu gebe do odam kudo namu iri khanu do Kenya. E comme moi, Aïssa Traoré, a fadi bir Kenya, Aïssa Traoré, Bubsamba a represent nanken kamo, maneni Bubsamba. Anke magana kana kamo. Mpaba ni en plus nke manager konye. Donc mpaba ni anta dangi ke. Nke butine oni daga na foyer nga, na daga concert nga, na daga Busamba Trinka, na lege. Ona pare na so Soninka yira mundi. Na tiowa daga na hotu Soninkarati. Parce que haramare me anganta dutu andara no. Mais angana idutu na anda bentu ana kita na hoda bari tunati nke sare yere na khoro faransi mpaba dima bubu khanyaga la khange nke habani Traoré ni D'accord. Alhaji Kunda Traoré Parce que imani mujalo voilà ke khoro na sare yere mais okubuchunu mpaba ni tini aga c'est vrai to munyeni aga sare yere faransi munyeni mais kama hamungu malien nyana hayo arabu soni Para so continuer parce que peut-être mbata ni voilà Traoré c'est Traoré Bubsamba Aïssa Traoré qui témoignage de veri qui témoignage pour nous Mike me fata ni tenjunanchiki ati si tu ferais toi animetu aso ina kanne ke ore ala bante antina ke sare kara ne mané ndiga mena magana tingi kata témoignage ke ba grade versasa agade témoignage ke be debeli déjà adi nyagalendi manani manoge ni ke be debeli daru ikungel wori ida wutu mais ngile na mama na gari ke diga me ko afito ga ewa camera ke daga ke diga me ko ndado meñi ni sendeni mairie invitation dina agadi ngari ngasiki ali sigitinga ndagari sigitinga ndari me kuni ntanke ni anke anto ali tokongo ali jamongo ali bagure rengo ati kera ilegena ini morompa angana bejo akasu annikri i wan disposition ngasi ngel micro laga kamuma agri kadi asege adi nginda deux fois agari aginde man kana shugula kenna nyala gana akanto ko lekene ko filikine yelena agara soni ka prekanta ali kenya kesende numeri sino fili agada berni kesende numeri jali sende ni feti donc nyakali lenki ay megadi doxon xati gandina amaga fama niati parce que il compare parce que ñimme fa ci harilo mindi ngam paxe pour na har xane ke ko ibe la bu sambare menga ana shoni ngi ko ko tenen nanato an kutani ni ha tellement inni kunyati kana ku ngerutu anwa d'accord awa kita ke onati ase nawari ke témoignage de veri voilà kita grand que ça encore mane famo que témoignage de veri ça par rapport à Bubsamba ibera saudara tu songa de kanyako iti si to haletu anda minutu ana kesukara tana kwa de lameni otanga na ngirantu anga kwa tele dingira be anda ngosa kule unukutu kula kwa kya moto kutika na ai oni sa na kwatika parce que ngaba ti arna hinde ati doren khanya tagali atanga na doren khanya tagali anna katna ya chakoma makam moli to adi ti wale mun mo hotele sa ro boy tangal le me baba kuma ndai anda horo asana fela ko lan kan ko ngata ndi juko andi ko su bura wale
Sangkan ke yang saya gini Ok, grand merci. Sambara Diallo hamba katamane saka ki digame kama. Awa nke digame bege maranga saka kama kota bane an kundu nki migidi aise repere mo me fay Kenya kono sasa. Kota bane an kundu nda on ten salon no nga. Ni telephone nki tenga. Awa ngi tourner ne actualité ngam ko si wa alige no ko gore. Cassette ngam. Téléphone kama awure gene bondi wure khadi kebe gidi vidéo kiraga na partager kenyani awasirani jawara donc way me ota mo magayere studio no nga me studio kena lo na paga andin sas yo donc kenyan di partager kengi di partager tanu ngegi di wa vidéo ke commentaire te anti ke hare no regene sa ngiri ken ko danga agosti na nga kini igida amene ngida ni kati yo ken no nga o di mekta téléphone o gidi mekta téléphone ngati nangati vraiment igida ni yagareke au soni kara humulla quoi au mulla inakati na lo suge ken no sirin donc soro nakati tumu inakati iregu ngo ini soronga parce que voilà quoi ati geli bucine ni Kenya de bernya o kemu tout ça o ken no ngati problème inde into ga sigra ni Kenya o ki émission sigra ni Kenya soni kara ugatele kare mo gombe o kati na soronde mamu tikebea ora cotisation ya Kenya kwa ona ti pokebe de bernime ora se ni Kenya ona o ken kini no kundunya ni nda i medi mekta telephone akota odi lere do fanya telephone o tafana nya no ga se meta lere do fo e bazonde kundunya ni ay sengi do wore mugombe e wa ya hare fatamani voilà Sambara Diallo no wari e ken kuma sara ga diga parce que comme ko be ma fulingen chu continuer bu Sambara Diallo na kita o plateau kere aro o granya ga ke ngina se travail o fukor horan kenga do o gran ka hore ni me gene na manchano na manchani hamesila e bara donc ngamula khala jiola mane de bere khala sugula mane de bere na sugula mane ko anare kanga saro ga émission ke taxe donc au fait page publique la maneki na hay donc page publique la maneki gana dangi bo o warni babu budo aise inari wa dio lemme ko hay siste ona ali ushi abila ona ko hay ay ka modi on va faire 5 minutes. Après, bon, dans le montage, on va essayer de. Marimu ona kapuni nakamama kali nanti kundu ya nyodo artiste khoro nyanta kulenki artiste begeni bu Samba Diallo ado o marinya kali kekingini ay se Traoré ona takada nga kanawari kay gri kesuge be ko kesuge awre khore nyani soninga no honga e kam ma Samba Diallo akatka e wanke bacha ke digan legere ya makati babu mumula na tu babu e gitanda nga président des artistes soninki en France ko hansigina ke to hore utunara kannenga nawari ale ke ko wadi to munya ko ke digame
a sobobum kite bulli sumare bulli sumare anti artiste ni ci kafi man ne ci ko sonu ko artiste no gant kapa ado ko me APS agado ko me kembere Allah gana gafara haruna jubudu ishu brene o gatahu o suged meni tawi to acha ko horna president chuaj ishu gatahu le tubu samba katiano da president enti programme dia gana da president ay o gatanna nyo president Allah o munyini Allah o marga Allah o da o kenyan sigi serbe garaga munyini ona su kona nanya president haruna sidibe ananya secrétaire général o kenya de bari o soro tammido seku o da mobile ni mutiere na concert hore de bari Lyon regal Lyon a suani bo ha kota be ga bolenki abugo france gaba ne nyani har afrique artiste ni ngana de gitine no anke mbege ni do ke président anyani era ka président donc kian ga ngani démission ngande hakatsu kan dernière démission ke ngada randi serbe ga gati non anta pakanga kendi gebatanja demu jannati non korant bakanga atokanye toujours anyanga to angana tanna mbogolo mun no gonga on me kata donc hanke ngono gonga korant ni no gambe kata kian sigi et kiani ante baka ante démissionner c'est très important et ça oye ogro comme robe mafulinga tu continuer oye kinye émission qui est legenga sembala jalo khasara oga émission qui tekenya mulana tikal liru muru ofaba kemra kingen bu samba jalo et Agnani, président des artistes soniqués en France, Andirali, Harimali Bangé, Agnani. Et comme vous m'avez conseillé dans Mara, Agamanga, Akoini, artistes, la manu Kubediga, les Gero, etc. Alors, artistes ni Beniga, les Iga Sonika, m'avez conseillé dans Mara. Nouari, conseil Begi Marato Zurunga, qui n'a artiste nina, qui était dans la Merega Mounia de Beri. Merega Muna Meraga. Beri, Allah di Dromoloi. Amiro yafukama sire sugana nyama nan kitindoro mumpai angana kekutu en kitenya gribe manya shunkala parce que kan tan kitenya sai fanna appel wa ket ina tan kitenya appel kedi ko agadi digame bako keti ikanti kiti yancha ko kitenchu yancha be rangana no sire ngana mantina he seberi andi kya ko ide ke gati yampu gasho har mar mo ka haklo lo kundunya keti ay hore gare ko faramporo an dromal lo nikia ke ga shikati legede nyania kito wala koshi donc ar ke aretu asa ana wala moja ni ke adabal donc ke aretu kha il ko ikat nan to sunan te fimeya ko ke ga kebe ko no lo mununda imeli meya dambane lanti lenkar ko funya nangaro ko do jabi no makalle go bakame oga o mo to tigita ngade o gajanga ko ku gana har gaja o gana daga shigino ko be sere ke tutuna to gaja jer kiya ko lo mununda iga bay gana miraga wallahi ki alli mo ko xalek parce que ku o ni kay dunya o gana tel ko ku ko horo bu adu wari do fonte ya haru gefe di ñu ka ko xawata sere so mu la lenki ina nya so gana me jani amatu iki dal ngeni xa ségrégation angatu fini gonudo fonkole do fombi no lati ken da raciste mais fombi no pil ken ségrégation donc on a ségrégation ya pour mena yo nke wor sere anke wor sere ke wor sere nya ga wor so nya ke wor sere ke ko kunya de berni kundu yo ko nan tel no kube jabi soro nya ko bungano na jaban ken nan chuku har soro nya ko bungano ko la har nan ken nan chuku nke soro ngano ko la busamba lek ko kunya nya ko dunya kekite merge munya ntekati kia corrida wallahi gana memu ils vont réussir plus que nous nawari jallo comme moi ay se trawdo na tankara nawari comme moi mari mo odo émission qui ani me khassa okié inshallah odo ay se trawre khani tawu ogre ko khana ngobe artiste ko renyani mo ra ga tawu nali foge be ko okié ke masala no comme moi on attend nga nawari c'est mala jallo keta annonce makanga mulana bon annonce le grebe ke makati fainda nonga toujours ana tunanti angana les filles au contact ne bon mail ngomara ke mail okiefana@gmail.com numéro de téléphone khawmara ana au contacter 07 51 42 59 84 voilà kengala dangiradi c'est le big de oragando ay selenkino makieno gomundi kenya gale toroni awa silani jawara
voilà wa contact ni su yankandini video kama aga kitene mo gombe Instagram do Facebook do Snap kana nyenge saga khili akaba wura gido gomundi mo gombe kimu nyani mare mu kana wala hato balanje onati yo kem ko mare mu sembala no hari angel ko mo be kundunyani mare mu khare emission ki ane okie khogro ko khara ngam mo be fofu suga ya gelingo khempayi ko organiser be kita lenki au plateau ki kama comme invité principal kenni Boubou Samba Diallo artiste khorengeni e soni karano nga alo o granya areke alo mare nya areke kengeni Aïssa Traoré ragiri na les témoignages khore de Boubou Samba kama e comme mare mu toujours kunuyani okie hakie osukie ohuge nangi khambi ke mo butelle Kani soro nyandi kidengiti daru soro nyandi pancagara nyanke fi ke di jaje katu yanke fi na tere ngakoti ke sasa dunadu